Si je fouille un peu dans mes souvenirs, il me semble bien que mon premier James Bond c'était Goldfinger. Et tout de suite, j'ai été percuté par le générique de Maurice Binder, et surtout la chanson du film, composée par une de mes idoles, John Barry, et interprétée par la déesse galloise, Shirley Bassey. Shirley Bassey qui deviendrait très vite pour moi une figure familière, puisque je la retrouverai dans Les Diamants sont éternels. Sans doute ma chanson préférée parmi tous les James Bond, et encore dans Moonraker, où la puissance de Shirley demeurait intacte. Si j'opère un petit retour en arrière, j'aimais aussi les musiques de générique des premiers Bond, James Bond contre Dr. No, musique de Monty Norman, mais arrangements signés John Barry, ou Bon baiser de Russie, From Russia with Love, musique de Lionel Bart et toujours les arrangements impeccables de Monsieur Barry. Bon, je dois dire que je préférais tout de même les chansons, que ce soit par Tom Jones, un autre gallois assez puissant dans Opération Tonnerre, par Nancy Sinatra, une autre de mes idoles, dans On ne vit que deux fois, ou encore l'inattendu et grandiose Louis Armstrong, une fois n'est pas coutume hors générique, dans l'élégiaque We Have All the Time in the World, dans Au service secret de Sa Majesté. If that's all we have, you will find we need nothing more. Après, il y avait aussi Paul McCartney et son fameux Love and Let Die sur une musique de George Martin. Ou pourquoi pas Duran Duran, 13 années 80 dans Dangereusement Vôtre. Voire Madonna, toujours à la pointe, dans Meurt un autre jour. Mais ces dernières années, ma préférée, c'était sûrement le duo de Quantum of Solace, formé par Alicia Keys et Jack White, également à la compo. À part ça, dans les vidéos de James Bond, j'aimais assez les citations du thème original, comme dans Dangereusement Vôtre, au pied de la Tour Eiffel, mais sans accordéon. Une de mes citations préférées, c'était cette version en forme de chinoiserie, à Macao, l'enfer du jeu, dans L'homme au pistolet d'or. Mais je n'avais rien contre cette version très rythmique, dans Rien que pour vos yeux. Cela dit, j'aime encore mieux celle de L'espion qui m'aimait, parfaite pour les sports d'hiver. Et puisque j'évoque la neige et le ski, comment ne pas penser à cette poursuite dans Au service secret de Sa Majesté sur la royale partition de mon grand ami John Barry. Keep going. Ce qui n'excluait pas évidemment d'aimer ce duel moto-ski version disco dans Rien que pour vos yeux. Bon d'accord, James Bond aimait le ski, mais il adorait aussi la plongée sous-marine, comme la torpille d'Opération Tonnerre. Et d'ailleurs, je ne sais pas si vous avez remarqué, mais dans James Bond, les fonds sous-marins sont romantiques à souhait, comme dans L'espion qui m'aimait, surtout avec la charmante Barbara Bach et la musique presque planante de Marvin Hamlisch. Peut-être encore mieux ce ballet avec masque et tuba entre Roger Moore et Carole Bouquet, soutenu par les accords de Bill Conti. Mais pour moi, le sommet en matière de plongée, c'est évidemment ce moment sublime avec Daniel Craig et Eva Green, séparés tragiquement dans Casino Royale, cette fois sur une musique de David Arnold. Après ça, j'avais plus très envie de rester sous l'eau, alors je me suis propulsé dans l'espace, mais ça restait tout de même bien anxiogène.
La preuve, cette rupture spatiale dans On ne vit que deux fois. Peut-être valait-il mieux préférer le ballet spatial de Moonraker, surtout sous les yeux du génial Michael Lonsdale, un des méchants bondiens les plus réussis. Le même Michael Lonsdale qui, bien loin de Marguerite Duras, aimait tout de même jouer Chopin. Tandis que toujours dans Moonraker, j'avais aussi plaisir à écouter du Johann Strauss à Venise, tout en regardant perplexe Roger Moore dans quelques facéties gondolesques. Et oui, James Bond et le classique, c'était toute une histoire. Mozart et les Noces de Figaro dans Tuer n'est pas joué, la Tosca en long, en large et en parallèle dans une grande scène de Quantum of Solace. Encore plus beau, le Nisi Dominus de Vivaldi sur le visage éploré de Monica Bellucci. J'adore. Et Bach dans L'espion qui m'aimait, c'était pas mal non plus. D'ailleurs, j'avais remarqué que dans L'espion qui m'aimait, on citait la musique de Laurence d'Arabie, en plein désert comme il se doit. Et puis dans Moonraker, j'avais aussi déniché cette petite citation du thème des 7 mercenaires. Pour finir par m'apercevoir que dans Rien que pour vos yeux, c'était rien moins que la musique des Dents de la Mer qui faisait son apparition. Décidément, les fonds sous-marins étaient toujours aussi flippants. Bon, c'est bien joli tout ça, mais James Bond et les femmes alors? Plutôt que de faire un catalogue, je vous propose un petit résumé en musique, s'il vous plaît. Un premier regard ravageur et japonais dans On ne vit que deux fois. Une danse de séduction très attractive dans Opération Tonnerre. Une étreinte fougueuse avec Léa Seydoux, s'il vous plaît, dans Spectre. Un peu de repos mérité dans L'espion qui m'aimait. Et puis parfois, ça tourne mal, comme dans Bon baiser de Russie, avec l'immense Lotte Lenya, combattante de choc, mais qui fait surtout le lien entre Bond et Brecht, dont elle était l'épouse. Et oui. Après ce petit ballet finalement assez féministe, j'ai eu envie d'une vraie chorégraphie. Et là, je suis tombé immédiatement, toujours dans Bon baiser de Russie, sur cette danse orientale du meilleur aloi. Qui m'a mené à la danse du ventre de L'homme au pistolet d'or, et de fil en aiguille au derviche tourneur de L'espion qui m'aimait. Mais au fond, ce que Bond préférait, c'était tout de même la musique afro, tendance calypso dans James Bond contre Dr. No, version vaudou dans Vivre et laisser mourir, et puis le carnaval très prisé par 007 dans Opération Tonnerre aux Bahamas, à Rio dans Moonraker, et même à Mexico, le jour des morts dans le bien nommé Spectre. À ce stade, j'étais quelque peu fourbu et je m'apprêtais à me reposer quand j'ai repensé d'un seul coup à une autre danse, celle de Casino Royale, le premier du nom, James Bond complètement pop, apocryphe et parodique, sorti en 1967, mise en musique par mon compositeur ultime, Burt Bacharach. J'étais littéralement hypnotisé par la sensualité et la beauté de cette danse des 7 voiles. Et puis j'ai repensé à la chanson de Casino Royale, l'immortelle The Look of Love, chantée par la divine Dusty Springfield. Et là, j'ai littéralement fondu en regardant au ralenti Ursula Andress et le chanceux Peter Sellers.
Je me suis dit que c'était tellement beau que je pourrais rester des heures devant ces images, devant cette chanson de Burt Bacharach et Al David. D'ailleurs, je n'en suis jamais vraiment sorti. La preuve, j'y suis encore.